re ke di shebe ka jeno. Ke tlo bua ka lekunutu la ho taba. Amen. Amen. Lekunutu la ho taba. Psalm 9. Temana ya pele e re, ke tla glorisa Jehova ka pelo ya ka yohle. Ke tla binela mehlolo ya hao kaofela. Alfa le mahlo ke rapele. Ntate le tsola o kelena. Ke go go le hlona mofatshe dipelong tsa rona le maphelong a rona ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ka ntse re dula fatshe ke rata gore Psalm9 ya borobong ke qotsitse mantswe a yona a qalang moo e reng ke tla glorisa Jehova. Amen. Ntwa ya pele fela eo re kopanang le yona bophelong ke gore re shebana haholo le dintwa, diqholotso, meleko, mathata, ditsietsi tseo re leng ka hara tsona. Mme kotsi ya dintho tsena, mathata le mahlomola a o leng ka hara ya pele fela kotsi ya teng ke gore ha di re bolaye. Le ha rona re tshoha re ba tsietsing jwalo ka e ka re di a re bolaya. Mme ka ha re ba tsietsing e ka reng di a re bolaya, di ja thoriso ya rona le tlotla eo neng re lokela ho e fa Modimo. Hobane re bona eka, re nahana eka boteng ba dintho tsena ke bopaki ba hore Modimo o re tlwaetse. Re amen. Kgopolo eo bana ba Modimo ba nang le yona, ke tlo sebedisa lentswe le lebe, fela e le kgopolo e fosahetseng. Ke hore sefela sane se monate ka nnete, se lokileng, seo re se ratang, se reng ke sekilwe ke Jesu, fubeng sa hae ke a kgatholoha. Re ipatla moo, re ipatla sefubeng, re batla ho kgatholoha, re batla ho futhwa sefuba sa Morena Jesu. Hoo ha Maria a bophelo a re tshwara, ha re fihla lepeng ya bophelo, re tlameha jwale kapa mona Modimo a re tlohetse. Ntho e ke kopa mo isia pele dikolong tsa rona kaofela ke hore morero wa diabolosi wa sehloho ha se, ke tla kgutla le yona ke ke hlalosa, morero o moholo wa diabolosi ha se ho re sotla. Re utlwana baeso? Ke re morero o moholo wa diabolosi ha se ho re sotla. Mosebetsi o moholoholo wa diabolosi le makgotla a e kaofela ha se ho iphedisa ka dikgapa ae. Diabolosi ha kotule letho ha re lla. Diabolosi ha kotule letho ha re nyahame moyeng. Diabolosi ha kotule letho ha re ntse re oka maqeba a metsi eo a re hlabileng ka yona. Ha se mosebetsi o hleng o mo kgotsofatsang ono. Diabolosi sethathong qalong, ntho eo a itebelletseng lehodimong, ntho eo a e tsekang le Modimo, ha tseke batho. Ke nnete Bibele re o ile a tseka setopo sa Moshe.
yona tebelo rula tse ka setufu sa moshe ya o bontsha gore ha na interest e kalo bathong gore o la anka nako ba tseka le lenyoloi ba tseka setufu fela o na lo etsang ka setufu gomme le botate rona re nagana gore ha ke gopola matsatsing a gale dikerekeng tsa pholoso go sa pakwa ne re ema mona wa gopola me maleng re tlo paka jale re ga re tlo paka o bo utlwe gore ka nako nngwe re bile re betsana le ka bopaki ke monga eme a re bomme le bontate ke sa itshwareletse ka mohau ona le ha meleko e le teng ke sa itshwareletse go sa le monate batho ba maopele matsogo go botla ya pela hae e nngwe ya pela ya ba re bomme le bontate nna ke a itshwarelela gobane ga nka itshwarelela ka kgathala nna ke tshwewe ke mohau ona nna mohau ona ko ona o nswele ka dina ga sa tsana bere wa bona kofe enwa ne go utlwa ka go tiisitse ka nethare meleko e teng fela ke sa itshwareletse yena nna sene ke bone gale gore ga ke na itshwarelela ke se ke tshwerwe ke mohau go no tswa kwa katabela re ne re dumela rona gore le ka jeno le re se re sa pake ya golo fela bogolo ba rona re motlotlo ka gore ntse ke eme tumelong re motlotlo ka gore ga ne le ka tsela ntho se ke kopane le tsona di mo se fitileng ke re ka mohau wa modimo ke di fitileng se le nna ntse ke le teng re ka ba boteng ba hao ke yona ntho go no no kopa go bless diabolo se le ha o ka dula o ntse o le teng ha ona taba le ha o ka wa tumelong wa fulalla modimo diabolo se ntsa sa kotuli letho se thathong ntho eo diabolo se a etsekileng ke modimo o ne a batla go nyolla teng o ne a yone e lekane le ya modimo ke nna ke re diabolo se o ne a batla re ke betse no se ka se buisa ha o batla go tseba gore na diabolo se o hlile o batlang bophelong ba hao ha a bua le morena Jesu mane felleng mo morena Jesu a neng a itimile dijo ke gona mo o tla bona hantle gore na diabolo se mission wa hae ha le ba o na le ofisi eo ke ndile beke tse tharo ntse ke matha go yona go batho ba ditokomane tsa ka ba re fe memorandum of understanding re tsela hantle gore na ntho ena ha e na e sebetsa eng ke kopa o senga ka jeno ntate mothai nke ke kope memorandum of understanding ya diabolosi gore ke retsa gore na ntho yeo a tlileng a e batlang ke eng diabolosi ha a batle tšhelete ya hao diabolosi ha a batle matla a hao ha a batle letho la hao ha di mo tswele molemo o re go morena Jesu ntho eo ke batla mo etse gona jwale ke batla o nkgumamele go morena Jesu o re ke batla o nkgumamele ya ba Jesu o rena a esa tabofositse go modilo go tse o tla khumamela modimo fela jale ke tla tlabeng ya ka he bonne le bontate ntho eo diabolosi a e batlang ke hore le ha o ke wa mogumamela gobane o sa mmatle fela ntho a sa e batleng ke ha o ka khumamela modimo diabolosi o hloile ha re ka borisa modimo ke ntena meleko ya hae ka o fela ga yona o mongwe diabolosi ha ke tla go hlaisetsa moleko o mokanana ha re wa bona na satane o se hlujwana ha tshwa o re bona na modimo dia wa arabela dithapelo jwana wa bona na modimo iphapanyetsa meogo ya gago jwana wa bona na modimo o tloetse thapelo ya gago jwana wa bona na modimo o tloeletse meleko e mekae ga bona moleko le ga o le mo ga o
hlaela blame ya modi ya bolosi meleko ha e re hlaela ntwa ile yo dia bolisa yesa o fa file ya ntlo tso di etseng modimo ha o le mobuki ha o hlaelwa ke meleko satanore ha re compete shameleze re re bona na o re lebeleze matla ka ka fela o re lebeleze matla je modimo o etsa je ha o le sibini o binela modimo tsere praise and worship le mali ha dia go se a tlisa meleko ha le shabana o wana ga media go le suri ka mo o go le sa modimo ka teng ka mo o tlodisa modimo ka teng fela bona tso tlela o tla mo tlodisa jwa mvele go le tshela dia go se o tshaba ha re boka modimo o tshaba ha re romisa modimo o tshaba ha re khumamela modimo bane ha isale a lebisa go khumamela yena jwale le ha re sa mo khumamele o a tseba gore go tshena na ha re sa khumamele modimo le ha re ke ra mo khumamela le dia go se hana taba bane ntho a ihloileng ke ha modimo ka khumamelwa ke ha modimo ka roriswa ke ha modimo ka tloriswa yeo wa itshaba amen ke go pa go twa tsatsi lona lena sa mo sheba meleko ka o fela yo kopana le yona moleko o mongwe o mongwe ba yeso o kopana le yona puso ye ile ke uri ha o modimo mehleng ya pele nda le mothaiti mine go na le tatiana a tlo tshewela baba ko kuna kata o fisa scripture se ana ya ka sona mosebetsi bo so di ditshini lo ba le se di ditshini jwale ya na a tshewela a ba tshela dijo tsa hae ka plastiki tswa ale sile motho mo ba mo welesa ndoma go tla ka pele na bene se modumela a ba bea plastiki ena ya papa le nama bona aya mothunya mitsa a tshela go aya mbona go tla tlhagantsha e itswelang mabakeng a le ikela mabakeng a yona njene le se fufunela gore go na le mokonya mo monate ka plastiki ka mo njena ha e tla mona ka le wena ya e tshwara plastiki ena nja e matha ka plastiki ha ja e matha ka plastiki motshwana na mmisa yane ke he mona wena ke tla go bona ha o chaisa ha hetla o fana ntshaki yane ka dijo tsa hae le sa o kgetela o re ntate eno bohloko bo ke leng ka butlwa ke bona njena ke le dijo tsaka ke le ka kopa morena Jesu ra ka ntshwarela hanyane re tla re tsela pele nke ke khutlele se hae so nke ke be nna a re ka itsetsa fela ka ya o ke tsaba modimo ke rata modimo ke tla e bona fela e se njena ke tse tsena na o re ka gopola le ditlhapa tsa naheng ka dikolokisa ka biso lantša ena mohalesu mafteng matekile ka dibisa ka o fela o itleketa o dibisa motho mongwe a re gao ba pholosa ba wa ka natši a swaba fela so sena thuso ya ba ntša e potetse ka dijo ha ntša e potela ka dijo ka lebaka la go kwata le go halefa a ba lebana le rona ka mosebetsi ile a ba khutlela lapeng asa go tšhe modimo o re o na qala go bona go se tsotele ha modimo ha tlalokana go re modimo ene go se tsena le ke kapetse jale ntho o go ya hae o re o na bila itime dijo bekeng eno skaptini sena ene se breakfast fela ene bile le breaking fast o na lo qala go ya ba ntšha ena ka mona o kwatetse modimo ka mora dihora tse tharo a setse ke thewelang ka yona
ka morafo ka mora dihora tse tharo ke ha molaetsa o hlaha hore batho bohle ba neng ba le ketjheng eo ebile le bothata e kgauti ya fatshe batho ba ba makgauile matheka ke wana ntse o lokola gona go setsa ona ba nyololwa jwang gore ba iswe dipetlele o re ha a utlwa taba eo ya ka bela ka moitsukunya Makutsoane ya ba gona a reng tanki modimo ka sekgowa is too late ke re tsa mo shaba mmele kwa go kaofela e leletse go utswa thoriso pelong ya gago dintho tsohle tseo Satana re hlaisetsang tsona ke se utswang tanki modimo ke se utswang praise the Lord ke se utswang hallelujah ke se utswang ha o ya tshwana le wena ke se tlosang o molena wa marena diabolo se o tloile thoriso ha re tlemme sanneng ya 9 ha e tloa fela ele ke tla rorisa lebitso la hao ene mamela ka mokgwetso ka teng ha e re fela ke rorisa kapa ha e re fela ke boka e re ke tla ka sekgowa in the future tense ke tla ka mantswe a mang le mohla ke kulang ke tla o boka le mohla ke lapileng ke tla o boka le mohla le ntse insileng ke tla o boka le mohla ke tšhisitseng diphatso ka aene ya mehleng ya kgale gona bana ba re ruti hore ha re rarana no dinthusa le disebana nna ke sa nakong ya di-aene tse neng di bewa hodima primary stove o sala o le motjhiso wa yona ka tsatsi le ke ile conferenceng Botswana ke tshepetse hore brother Daniel o teng ke re nna nkile ka ba motho batho ba modimo ke la bona matsa nna nkile ka ba motho nna nkile ka ba nako eo ha ne ke le teng conferenceng ho no tsitwa hore ha yeno wa le teng ne ke hana lenyalong fela mehleng ya mehleng ya ka ke sa le molemo tjenana ne ke le sa Koreana ha o mo ka tlo brother Daniel o teng le chatong ho no tsitwa hore tlalla Koreana ene tlalla Koreana jwale ya mare ya conferenceng Botswana ka nna le lenkele mona masomona ntse le le teng le o diphatlong re dinka ka sekolo re tla ka bula account mona ya ba ke reka impentle tshutjena ya silk batho ba modimo ke le ka apara di silk ene ke ne ke nako eno ke re Satana o hloile ha re bolisa modimo ha ke fihla Botswana hempe ya ka silk ka mokotleng re thewa ka le bo brother le nna ne ke le brother amen it's so sin ke ha sister mama a fihla go kota ka mo go bese ka teng wa ke mara ke ko mo ana Daniel a hlaya itsa ke hlaba re ha mona diphadetse ba tla mo aene nkile ka aene ka le hempe se ya sin ai ka sister khaitsedi ya ka morene aya ka ena mo ba bilang teng a lo ae ka lo tla ke ne re ya tshebeletso ha na go fihla ke bona hempe ha e fihli sister ha sister sa fihli ka ke sa ntwa e ntse le nna ke ya mo ba go betsi ditla ke popotsa le tsa ba sister mama sister ka Sesotho Basotho ba na le mantswe ya bone ke sa tsena banka kae itsa hla fela ke ha bona dithole maotong aka ke ha bona bohlatswa maotong wa ka ke ha a sa nkile fielo ke ha fiela ka dintsi Basotho sister ema ke ha dithole tsena a di fiela ka dintsi itsa fiela dithole tsena tse maotong ka dintsi ka re ni ke kopa hempe ya kitati ai kokobetsa boikokobetso ba mo hlato kompita ela bona mo hlato ikokobetsa mo hlato kompita ela
be ikopoletse ka bona tshwara matsoa e ka utlotsa ka dolo ka re ne ke kopa hela Abdanel itshile itshile yaba ha uthi hempe ke a utshanga batho hempe le ke a ikolota ke patala ka re ke kopa ho e bona aba ilata itshaklanyo ke a itshile hantle sefubeng mona a sa itshile ka morao ke pata ka baki ngwana ha kala ka mokokotlong ene ka fara ngwana mo itshilente na ba ka baka baki itlhobana ene ke a itshile ka mogho motle e ntse shipi entle ya aibo bona le ya pick conference ye o ka o fela ke qetile nna ke sa robise modimo ke omanya modimo ka tloela motho a tliseng hempe ya ka tloela mabaka o ke mfileng hempe ya ba ke omanya modimo ba yeso ke bua ka jeno ska ba wa dumela go tshodiso ya modimo e tloe molomong wa hao ska ba dumela go taiti modimo e tloe molomong wa hao modimo ba yeso o tshwanelwa ke tshodiso ya rona o lokelwa ke tshodiso ya rona Psalm9 ke tla o boka Jehova ke batla o tseba go tloa ka jeno ntwa ya lona le diabolosi le tseka tshodiso ya modimo le tseka boboka modimo ha fela o sa boke modimo Satan mo pa matsogo ke bopata ha maemo a bohloko boka modimo e tsela pele Psalm9 ke tla binela lebiso la hao a ke re senjwalo binela modimo wa tsela ke rata se le modimo wa bopile motho ka yona ka ke modimo ana ba ka mo binele na selefone ha ke tsebe go bina batho ba modimo ha ke a fua pina empa o tlhobana na modimo bo hlale jwang ke se ke sa tse o bina tjenana jonna ha ke le sa molodi ke kgeleke wa tsa o tene go dumeletse gore re phokole dipina ka molodi ka kerekeng ndabe ke le ka odimana e re ke qale fela ka tjenana ka nka ka bina pinela e tlo hana fela o tloka ke shapa ka molodi mobinela la se ka molodi twana ke kgereke ka go ke disigile mo ka go ke fela kore Psalm9 ke tla mobinela ke wane mogodi ba go mobinela modimo o file bona o ka tseba go mobinela wa tseba ka mo modimo go bese ha re mobinela ka go mo ha ke hloke le molodi ha ke hloke le ka mona fela tse ke re ba yeso ke batla go kwala saka mo hloile ha le go sa modimo ene tlhomole mo modimo o enseng yona e ya go dumela go mo rorise o ka mo rorisa le ka loto fela wa utlwa o etsa mme ha ke hloke soka ditaba mo mane nna ka loto le na ka fela go tla teka mo e potsi go tshabeyang hobane modimo le file jwalo kopo ya ka kina sa mo itlwaetsa go rorisa modimo mo rorise le hele Murorisa bone fifi murorisa bone thata boka Jehova moya waka tsohle tse ka bonna a ke di rorisa le biso la hae le phahamileng ka le ka motho ka ofela ke diabolo se o hloile ha re rorisa modimo sa mo sheba mele kwa ka ofela yo wa o lwarisang ka yona
ha ona moleko le ha o le mong, ha ona bothata le ha bo le mong bo Satana a kenyang signature ya hae mo bona. Moleko mo molomo re hlaelang Satana o re fela Modimo o tloelela. Amen. Bona ba dikolo ya ka ra o checha wa fita wa chaisa pa. Ora batho ba Modimo fela Modimo. Kopa ka jemle sa mo phonka Satana. Yes. Sa mo lobisa Modimo. Ntate re ya lebo hobane o motle wa tshepahala ha o jolo ka bana ba batho ha o jolo ka metswalle ya rona wena wa halalela le pele mesong letsatsi le tshaba mohau wa hao wona o sontse o tjhabile ntate le pele dipula dina lerato la hao le yana le ya kgapatsela hoseng ha ka jeno morena ke ya rapela re etse batho ba o lorisang re etse batho ba o tlotlisang re etse batho ba o bokang re etse batho ba o bilelang re etse batho ba o fangkganya hobane ya o tshwanela Modimo re ya o leboga re ya o tlotlisa hobane ha go Modimo o kang wena o phahamile wena o moholo wena o a halalela Jehova wa makgotla lefatshe lohle le tletse ka kganya ya hao ntate re ya leboha re hlonolofatse re fe matla ka lebitso la morena Jesu Kriste re ya leboha.